1013-нчю гьадис. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Пайхаммар айтды дей, Аби Гьурайра эсгере. Къайда? قل هو الله أحد إنها تعدل ثلث القرآن. То есть бир дагъы гьадис геле, башгъа гьадис. Къулгьу охумакъ Къуранны уьчден бир пайына тенглик эте деп. Ай, бу гьадис шунчагъы да айлангъан, известный, бир адамгъа айтылып алгъан слабый гьадис деп бола, слабый тюгюл, токъташгъан, достоверный гьадис, رواه مسلم. Ай, шогъар шеклик этмеге ярамай. Шунчагъы да зувап ёкъ. Шу къулгьуну охумакъ. Гьали гелебиз 1014-нчю гьадис, къулгьуну гьакъындан къайтып. وعن أنس رضي الله عنه أن رجلا, Анас асгьаба айта, бир гиши гелип айтды дей: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, إني أحب هذه السورة. Биз башында айтгъан эдик чи. Яшлар бары да сеники. Но арасында бирлерин бек сююп къоюп боласан, юрегинг Аллагь салгъан. Къуран бары да Аллагьны каламы. Болса да оьзю шу гиши, гёремисен, оьзю бу гиши гелип айта Пайхаммаргъа: «Мен Къул гьуваллагьу агьад деген сурат бар чы Къуранда, шуну бир бек сюемен», — деген. قل هو الله أحد. قال: إن حبها أدخلك الجنة. Сен шу къулгьуну сюймеклигинг сени женнетге гийирди деген. Сени женнетге гийирди деген. Гьали бир адам туснакъгъа тутулгъан буса, я шу адам сен себеп болуп сени туснакъдан чыгъарды десе, нечик сюесен шу адамны? Гёресен, къулгьу Аллагьу агьад, къул гьуваллагьу агьад сени женнетге гийирди деген. Ай, шунча да шу зат, шуну, ай, шу адам, значит, сюе буса, кёп охуй, получается. Кёп охумакълыгъыны баракатындан, балики, гюнагьлары бар эди, гьар бир хаталары бар эди. Болса да шу бары затын бир кафарат этип гийиргенден бир женнетге, шу сени женнетге гийирди дей. Гёремисен? Шу сени женнетге гийирди. То есть, шунча да шу адамны тазалай, даражасын гётере, женнетге гийире буса. Шуну сюймеклигин гийирди. Бу къайтып, шу не зат болду? Маънасы Аллагьны бирлигини гьакъында сёйлей. Алдын олар инжинип тура эди, ханчагъа къуллукъ эте туруп, гьар биз ахырда бир Аллагьгъа къуллукъ эте, бир Аллагьгъа къуллукъ эте деген затгъа бир бек дамай чыгъып, шондан бек къуванмакълыкъ, сюймеклиги болду. Иншааллагь, гелген гьадислер сыйлы суратланы арасында дагъы да Къул аузу бираббил фалакъ, Къул аузу бираббин нас. О кюйде сыйлы айрыча аятлар бар. Аятул Курси йимик, Амана Расулу айтагъан йимик, Суратул Вакъиа йимик. Иншааллагь, олагъа да баянлыкъ берербиз. Аллагь тавфикъ берсин. Сизге де, барыгъызгъа да Аллагь рази болсун. Тынглагъаныгъызгъа, гелгенигизге Аллагь амал этмеге де тавфикъ берсин. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.